Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes on reisinud mööda maailma ja kogunud lugusid. Täna tahan sulle rääkida ühest väikesest metssea põrsast, kes kartis väga ühte asja – muutust. Keset suurt Eesti metsa, vana kuuse all, elas metssea pere. Seal olid ema, isa ja 5 väikest põrsast. Kõige väiksem neist oli Toomas. Toomas armastas oma kodu. Ta armastas vana kuuske, mille all nad magasid. Ta armastas samblast pehmeid voodeid. Ta armastas väikest ojake, kus nad hommikuti vett jõid. See on kõige parem koht terves metsas, ütles Toomas iga õhtu enne magama minekut. Ja iga õhtu vastas ema. Jah, see on meie kodu. Aga ühel hommikul ärkas Toomas ja nägi, et ema nägu oli mures. Lapsed, ütles ema, meil on uudis. Me peame kolima. Kolima, küsis Toomas. Miks? Meie vana kuusk on haige, seletas isa. Ta ei suuda enam meid kaitsta talvel. Me peame leidma uue kodu. Toomase õed ja vennad hõiskasid. Uus kodu! Seiklus! Aga Toomas ei hõisanud. Toomase süda läks raskeks. Ma ei taha kolida, sosistas ta. Ma armastan seda kohta. Ema tuli Toomase juurde ja pani oma suure sooja nina tema vastu. Ma tean, et see on raske, ütles ema. Muutus on alati raske. Aga uus koht võib olla sama hea, võib olla isegi parem. Ei saa olla parem, pomises Toomas. Siin on mu sammal, siin on mu oja, siin on mu kuusk. Ema naeratas. Tule ja vaata. Kui sulle ei meeldi, räägime sellest. Pere hakkas mööda metsa sammuma. Toomas lonkis teiste taga, nina maas. Nad möödusid suurtest kividest. Vaata, Toomas, hüüdsid õed ja vennad. Kivid on nagu liumäed. Aga Toomas pomises. Meie vanas kohas ei olnud kive. Ma ei taha kive. Nad möödusid mustikapõõsastest. Vaata, Toomas, hüüdsid õed ja vennad. Mustikad, nii palju mustikaid. Aga Toomas pomises. Meie vanas kohas ei olnud mustikaid. Ma ei taha mustikaid. Lõpuks jõudsid nad kohale. Uus kodu oli suure tamme all. Tamm oli palju suurem kui vana kuusk. Tema oksad ulatusid kõrgele taevasse. Siin me hakkame elama, ütles isa. Õed ja vennad jooksid kohe uurima. Aga Toomas istus maha ja ei liikunud. Ma tahan koju, ütles ta. Ema istus Toomase kõrvale. Kas tead, Toomas, mina ka kolisin, kui olin väike, ütles ema. Sina, imestas Toomas. Jah, ja ma nutsin terve esimese öö. Ma tahtsin tagasi oma vana koju. Aga mis siis juhtus? Ema naeratas. Järgmisel päeval leidsin ma midagi ilusat. Ja siis veel midagi, ja veel. Ja ühel päeval ärkasin ja mõtlesin, see ongi nüüd mu kodu. Ja ma armastasin seda. Toomas mõtles. Aga kui ma ei leia midagi ilusat? Proovi ainult täna üks asi leida, ütles ema. Ainult üks. Kas sa proovid? Toomas ohkas. Olgu. Ainult üks. Toomas hakkas aeglaselt ringi vaatama. Ta nägi suurt tamme. Tamm oli vana ja tugev. Tema koor oli paks ja soe. Tamm on päris suur, mõtles Toomas. Ta läks lähemale. Tamme juured tegid suuri kõveraid, nagu väikesed koopad. Toomas puges ühe juure alla. Seal oli hämar ja hubane.
tuul ei pääsenud sisse. See on päris mõnus, mõtles Toomas. Järgmisel hommikul ärkas Toomas ja kuulis midagi. Tilk, tilk, tilk. See oli väike allikas, mis voolas tamme juurte vahelt. Vesi oli külm ja selge. Toomas jõi. Vesi maitses hästi. See on päris hea vesi, mõtles Toomas. 3. päeval leidis Toomas midagi veel. Tamme taga oli väike lagendik, kus päike paistis läbi puude. Sammal seal oli pehme ja soe. Toomas heitis samblale pikali. Päike soojendas teda. See on päris ilus koht, mõtles Toomas. Ta sulges silmad ja tundis, kuidas soojus tema keha täitis. Nädal möödus, siis teine. Ühel õhtul istus tamme all ja vaatas tähti. Ema tuli tema juurde. Kuidas sul läheb, Toomas? Toomas mõtles. Ta mõtles oma vanale kodule, vanale kuusele, samblale, ojakesele. Need olid head mälestused. Aga siis mõtles ta oma uuele kodule, suurele tammele, juure all olevale koopale, väikesele allikale, soojale lagendikule. Ema, ütles Toomas, ma arvan, et mulle meeldib siin. Ema naeratas. Tõesti? Jah, ütles Toomas. See ei ole sama, mis vana kodu. See on teistsugune. Aga teistsugune võib ka olla hea. Ema pani oma nina Toomase vastu. See ongi elu saladus, Toomas, ütles ema. Vana koht jääb alati su südamesse, aga uus koht võib ka saada koduks. Sul võib olla mitu kodu oma südames. Toomas noogutas. Ta sai aru. Tema südames oli nüüd 2 kodu, vana ja uus. Ja mõlemad olid head. Sellest õhtust peale ei kartnud Toomas enam muutust nii palju. Kui midagi muutus, oli tal ikka alguses pisut hirm. See on normaalne. Aga ta teadis nüüd, et uus võib olla sama hea kui vana. Tuleb ainult anda aega. Ja kui ta suureks kasvas ja ise oma perega uude kohta kolis, ütles ta oma lastele sama, mida ema oli talle öelnud. Proovi ainult täna 1 hea asi leida. Ainult 1. Kas sa proovid? Ja nüüd, väike sõber, on aeg magama jääda. Kui kunagi juhtub, et midagi su elus muutub ja sa kardad, siis mõtle Toomasele. Mõtle, et uus võib olla sama hea kui vana ja et su südames on ruumi paljudele headele kohtadele ja mälestustele. Muutus on elu osa ja see on okei. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.